So guys, aru apni khan nimite video loi kena, vlog video khan loi kena ahise. To apni khan to hoilebi sob manu khan bhal ase wala. To moikhan tu na ajikali tu kam kora laga manu ase de. Hoilebi moikhan tu olop olop video banai to upload kore thake. To apni khan full video sabi de. Kile sabi, ajikali tu na moikhan tu hotel te kam kuri thake, Kerala te ahi kena kam kuri kena bi na, hoilebi khana kha time te to khana tu napai. Kile kam laga busy, itu laga busy, hutu laga busy. To aru malik khan bi na, malik khan bi moikhan ke koi thake, "Itu kuribi, utu kuribi, itu kuribi," enaka koi thake. Hoilebi, lekin moikhan tu khabole bi time napa hoise. Hoilebi takhan tu na kam tu bishi lage, kha tu na takhan tu nadekhe. Moikhan gorib ase koi kena itu nimite takhan tu moikhan ke na takhan tu bishi insult mana kuri thake takhan. Kile moikhan tu kam kuribole ahise, takhan tu malik khan ase na, hoilebi moikhan tu kam bi kuri ase, to khana bi thik pora khabo lage. Kile moikhan tu, takhan tu na, malik khan tu ajikali takhan tu nijor laga nijor khali janibo, aru durta manu khan laga najane. Enaka hoi jai. Hoilebi moikhan tu kam kora manu ase nohoi, moikhan tu khabole bi lagibo na. Kile moikhan tu din bhor kam kore, hoilebi khabo to lagibo. Hoilebi 12 ghonta te na, 12 ghontai duty, olop bohibole bi time napabo, khara hobole bi time napabo. Enaka ase moikhan laga jibon tu. Kile sabi, ghor bari sob sari kena na bishi dur te ahi jaise. To hoilebi moikhan laga bi ekta jibon ase to na. To imane kotha, to apni khan bi share kuri dibi video tu moi laga, aru moi laga short video nasai kena to long video vlog sabi, itu bhal de.